Meunyoe bak lagu taeusi geutu tuha dan muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Kaum mak dan kaum ayah, acara Maulud nyang biasa dan ka jeuet keu saboh keubiasaan bagi geutanyoe, yaitu takhanduri dan tujuan untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Jadi, peurayeuk uroe lahé Nabi nyan nyang sangat khususan dan sangat istimewa, yaitu keu ureuëng nyang baca kisah Nabi. Teungku lôn bunoe Teungku Rusli pat ka? Na, na inoe? Na, Teungku Rusli keunoe neuduek. Ya, langkah keunoe. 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 Jadi, nyang maksud ulôn tuan, khanduri Maulud nyang paleng istimewa dalam saboh kata-kata nyang neukheun lé seubahagian ulama besar di dalam kitab-kitab adalah keu ureuëng nyang baca kisah Nabi. Jadi, nyang baca kisah teuntang keulahiran Nabi, nyan keu ureuëng nyang meukhanduri nyan. Nyan meunan. Sehingga na lam bahasa kitab nyang mana neupeugah lé sidroe ulama, soe nyang peugét peusiapan makanan untuk ureuëng nyang baca kisah Nabi, kemudian ureuëng nyang peugét makanan nyan tujuan untuk peurayeuk uroe lahé Nabi, dan teumasok untuk geupeurayeuk uroe lahé Nabi nyan deungon cara geuhias. Nyoe lagée nyoe, peugét dekorasi, peugét kablat-kableuet, peugét janur ipak bak pintoe rot, peuhu lampu, sôk bajée barô, pakék minyeuk wangi. Nyan geupeugah ureuëng nyan singoh na lam barisan deupan sajan anbiya, sajan aulia, sajan ureuëng saleh, barisan deupan dalam syeuruga. Nyan baréh kitab lôn tuan baca. Nyang karang kitab nyan lé ulama besar, nyang hana lé ulama binan meusidroe teuk di masa geutanyoe jinoe. Jadi, meusti yakin teuh. Teuma meunyoe lôn tuan baca hadis, eunteuk hadis nyan maudhu'. Nyan watée tatreun eunteuk, kana ureuëng jak cui tumuet teuh. Jak sah nyan na bucut hadis nyan kon hadis maudhu'. Nyan, ita nyan. Memang ka maudhu' kiban laéh. Memang laéh kiban hanjeuet tabaca. Hanjeuet. Nah, sementara lé ulama-ulama besar nyan geubaca. Jadi, masalah laéh hadis, Abu, nyan sama-sama ka geutanyoe teupeue nyang bahwa karena han sép syarat lam mustalah hadis untuk trok hadis nyan keudeh bak Rasulullah. Jadi, han sép syarat untuk kuat, maka geukheun hadis nyan hadis dhaif ataupun hadis maudhu' ataupun hadis marfu'. Tapi gohlom teuntée hana neukheun lé Rasulullah. Nyang meunan. Jadi, nyang meunyoe lé ulama-ulama besar ka neupeugah, hai teumasok Imam Ghazali dan seumpama nyan, nyang geutanyoe ka jeuet taikot, lagak that ureuëng nyan. Hana mupat geutanyoe. Jadi nyoe bahasa ulama nyang bahwa uroe nyoe panitia nyang peugét dekorasi nyan, nyan beutayakin mandum teuh nyang bahwa uroe kiamat singoh nyan ureuëng nyan lam barisan depan. Geutanyoe nyang jak peungon acara nyoe sibagai undangan dan mandum keunan cit. Dan Abu Cut uroe nyoe teumasuk nyang baca ceurita lahé Nabi nyang keujeuet, payah lôn peugah bacut, mak sah-sah. Ya, nyang hak uroe nyoe kareuna tapidato ataupun tapeugah haba u dayah, masalah nyan ju tapeugah, payah peugah bacut. Mak teubeunar khanduri nyang khauri nyang peurtama lé Abati dan geutanyoe seuluruh masyarakat ataupun wali murid nyang meundukung acara Abati uroe nyoe. Keumudian, untuk peugah kisah uroe lahé Nabi memang hana habéh-habéh. Jai that, nyoe uroe nyoe meusidaneuk duek ban siuroe habéh cit. Teuma tapeugah seucara singkat. Singkat jih, yaitu Rasulullah lahé bak 12 Rabiul Awal, malam Seunin. Nyan. Jadi, ureuëng nyang peurayeuk uroe lahé Nabi bak uroe nyang keu-12, nyan seusuai uroe lahé Nabi. Man bahasa ureuëng Aceh na mulod sa, mulod dua, mulod lhée, sampoe peuet. Wah, ya, nyan na salah? Hana. Cuma na sabé uroe keu-12 ngon uroe laén. Uroe keu-12 ngon uroe 13, nyan beda. Uroe 13 ngon uroe nyoe saban. Teukeudi na ureuëng kadang geuneuk khauri lam puasa, saban cit ngon uroe 13. Jadi bék yo-yo. Jadi bék até ka teulat eunteuk ka hana peubuet lé. Nyan ulôn tuan meunyoe keu baréh ayat, baréh hadis hana lôn teumé lagée nyan. Tapi gurée lôn, teumasok Abu Hidayah lagée nyan neukheun. Nyan lagée nyan na lam saboh ceurita, maksud jih watée na alumni geujak undang Abu, jak undang kamoe untuk khauri bak gobnyan, seumeuntara khauri sigoe. Neukheun lé mi, "Keupeue sigoe neukhauri, meudeh kan beuteulat droeneuh, supaya kamoe jeuet meujak bak droeneuh, droeneuh jeuet neujak bak kamoe." Neukheun lé Abu, "I gob ineuk teumé pahala beurayeuk lagée geutanyoe, keupeue jak tham-tham." Nyan meunan neukheun lé Abu. Jadi, tem likot Abu meusah-sah teuk kamoe ngon teungku nyan, berarti meunan. Nyan meunan Abu. Jadi lagée nyan, bék na nyoe guru-guru dayah, watée woe u gampông teuk bék ya peugah-peugah hana uroe 12, meuka uroe 12 kon lé. Nyan meukarat droeneuh hana teuho tajôn teuk. Meukarat meunyoe khauri sigoe undang neuh mulai dari beungoh sampoe seupôt, han lot pruet neuh. Ya. Óh lheueh nyan di gampông pih hana undangan. Hana mungken ureuëng gampông jih geujak bak undangan geutanyoe, kareuna bak droe pih teungoh khauri. Ha, jadi geupeukureueng bacut nyan hana troh uroe nyan lagée uroe 12, maka peugét lagée nyoe supaya mangat giliran. Nyoe Abati uroe nyoe neupeugét uroe nyoe, ka jeuet teungku-teungku ka troh langkah keunoe, dan ureuëng nyoe ka jeuet geujak keunoe, kareuna ka abéh idéh. Dan nyoe mantong. Mungken teuk lam buleuen Rajab na cit. Nyan hana peue. Nyan lagée nyan. Jadi, uroe 12 Rabiul Awal lahé Nabi. Nyan lahé Rasulullah bak uroe nyan. Watée nyan Rasulullah ureuëng si agam neuh ka woe bak Allah. Masa Rasulullah 3 buleuen dalam kandungan. Nya. Keumudian, watée lahé hana lé ayah neuh, nyang na mak neuh, Aminah. Nyan payah beuteupeue lé aneuëk miet tika, payah beuteupeue lagée nyan, payah peurunoe Aminah. Keumudian, Nek Nabi Abdul Muthalib nyan keuh sibagai, meunyoe geutanyoe wali takheun, kareuna ayah, dari ayah teuh sampoe keu atas, wa in ala, nyan wali. Memang seusuai Abdul Muthalib sibagai nek Nabi neupeutimang Nabi dan seunang that dan rasa bangga ngon lahé Rasulullah. Sampoe neuboh nan Rasulullah Muhammad. Nyan nan Muhammad. Watée nyan tok Nabi geutanyoe, Rasulullah, hana laén. Teuma pakon roh neuboh nan nyan lé Abdul Muthalib? Meunyoe hana contoh awai, seudangkan tanyoe ngon na contoh awai. Meunyoe boh nan nyang lagée ureuëng nyoe i dayah nyang nan geunan ulama, nyan berarti geucontoh bak nan-nan ulama awai. Miseu lagée Abu Cut uroe nyoe, Tarmizi, atau Turmuzi, atau Tirmazi, ataupun Tarmazi, saban mandum. Nyan, di ureuëng boh nan lôn uroe jéh, geutafaoi keu nan peurawi hadis, tapi kon nan geuh gobnyan. Nan geuh laén, nyan nan gampông. Na lagée Tupin Punti sit. Nyan miseu keuneuk boh nan lagée nan Abu Cut miseu Tarmizi, nyan berarti boh Tupin Punti jeuet sit nan gampông nyan. Ban lahé sinyak soe nan taboh Tupin Punti. Nyan nan gampông. Na dum na ulama nan gampông. Nyang sinoe ka na Teungku Jeunieb miseu Ihot. Teungku Tualam, Teungku Bagok, ya. Nyang lagée nyan Tirmizi, eh? Teuma nyang peureulée peugah, na pat ikot. Ladôm nyan ureuëng-ureuëng gampông nan geuh lagée nan artis. Karena na artis Alia. Iya, nyang muda-muda teuingat Alia Bhatt mungken, kan? Nyang padahai Alia nyan nyoe bapeuen punggong makna. Ha? Iboh cit, tapi na pat ikot. Ya, Tamara mungken. Na nan ureuëng Tamara, aneuëk kurma. Asmara mungken. Nyan na syajarun iza asmara nyoe lam jih, ha? Bak kayée apabila muboh ia, nyan ureuëng dayah boh makna. Jadi asmara muboh berarti. Nyan na nan ureuëng asmara. Hana i Tupin Punti, na daerah kamoe deh. Nah, pokok jih na pat ikot. Ya, lagée-lagée nyan na. Tapi lagak Tamara daripada Alia. Ha? Tamara aneuëk kurma. Nyan na pat boh hireuen teuk. Peujeuet nan Rasulullah Muhammad hana pat ikot paki geuteupeue boh lé Abdul Muthalib. Neuilham lam até Abdul Muthalib nek Nabi untuk neuboh nan lagée nyan. Nyan nan Muhammad. Dan nyan meuteue lé geutanyoe sibagai umat Muhammad untuk taneuk tiru nan cukup lagak. Nyan sunat geupeugah. Dan le that faedah-faedah taeu lam kitab. Sehingga lagée Imam Ghazali, nyan Ghazali lagée haba bunoe cit, kon nan geuh. Nan droe geuh Muhammad bin Muhammad bin Muhammad lom. Jadi nan Imam Ghazali Muhammad, ayah neuh Muhammad, Abu Syik neuh pih Muhammad cit. Itanyoe na cara teuh. Saudara ka jiôh padahai, saban nan han taboh, hék teukeudeh tamita. Nyan teungku-teungku nyang kawoe gampông nyang meunyoe neuneuk meukaôi jak boh nan keudeh u dayah, nyan bék weueh na watée neuboh nan, watée kamoe boh nan Muhammad meuboh nan. Tapi ka glah kaôi. Meunyoe nyang inong aneuëk Nabi meuteue, Zainab, Hafsah meuteue. Nyang lagée nyan. Beuo teuh tameukaôi u dayah. Nan lagée nyan geuboh. Soe yue woe teuma. Meukarat meuhi kamoe. Nyang meuteue neujak u dayah na boh nan alasan kaôi, nyan keuh meukarat meuhi kamoe, sabab nyan sagai nyang beugaul nan kamoe, nyang laén-laén hana. Nyan jadi Rasulullah neuboh nan lé Abdul Muthalib Muhammad, ilham Allah. Peu keuh lam lumpoe ataupun roh laju, nyan tahe ureuëng watée nyan peujeuet nan nyan, hantom tadeungoe. Ka neuboh. Nyan nan Nabi geutanyoe. Teuma meunyoe ahli kitab, ka geuteupeue. Sabab lam kitab-kitab Injil, Taurat, ka lheueh meupeugah. Jadi ban keujadian, berarti ka troh. Nyoe lagée nyan. Nyan meunan. Keumudian lheueh lahé Nabi, peurjalanan lam keuhidupan Rasulullah nyan, watée nyan na nek, na mak. Tapi lam masa umu 6 thon ka meuninggai mak nyan Nabi. Ka yatim piatu. Yatim lam kandong, meuninggai mak lam umu 6 thon, yatim piatu. Tinggai nek. Tapi hana treb cit, 2 thon lheueh meuninggai mak, ka meuninggai cit nek, yaitu Abdul Muthalib, ka seubatang kara. Nyan bahasa Indonesia. Nyan hana saboh na bahasa Aceh. Meuseu hana saboh na nyan, meunyoe taneuk boh ngon bahasa Indonesia nyang cara tarok-rok kiban. Tidak sebuah ada, ya. Hana saboh na. Tapi hana takheun lagée nyan, seubatang kara lagée geutanyoe kheun keu bada watée lheueh meucrôk. Ka hana takheun pisang teucrôk, bada sagai. Nyan ureuëng hana saboh na seubatang kara. Rasulullah lagée nyan masa nyan, seubatang kara. Keumudian, lheueh lagée nyan, hana ureuëng chik inong, hana ureuëng chik agam, yatim piatu, hana nék, rayeuk cit Rasulullah. Masa remaja nyan, nyang masa hana lé nyan, neupapah dan neupeurayeuk lé Abu Thalib, paman. Abuwa basa geutanyoe. Dan cit sayang cit keu aneuëk umon geuh. Keumudian sampai remaja Rasulullah, putra buet. Sebagai manusia biasa sang-sang watée nyan, maksud jih galom jeuet keu rasul, tapi meunyoe irhas ka na. Sabab watée jeuet keu rasul na mukjizat. Irhas ka na, maksud jih tanda-tanda Rasulullah untuk jeuet keu rasul ka na masa nyan. Nyang geuboh nan ataupun kata-kata jih irhas. Keumudian, rayeuk-rayeuk lam masa remaja nyan sampai na pernah meungeumbala dan na pernah meukat, basa geutanyoe dagang, geubantu sidroe ureuëng inong nyang beunama Khadijah. Kareuna ureuëng kaya meukat barang geuh nyan geuyak mé dan geupuwoe, geumeukat seucara jujur, seb galak ureuëng. Imubloe bak Rasulullah watée nyan. Sidroe peumuda nyang sangat jujur. Sabab biasa ureuëng meukat, sang sampai jinoe lagée nyan, Teungku. Meukat asai nama nan nih dagang, asai ka dagang, belaan talo siri han item. Nyang meunan. Tapi nyoe bék roh keu Teungku lagée nyan, bah. Keu ureuëng laén bék cit. Meunoe maksud jih, tem seumeungeut. Aneuëk miet jeuet itaneuh, na lôn peugah-peugah ideh watée lôn seumeubeuet, dah. Watée tabloe sipatu, Teungku. Sipatu nyan ka meusyeuhu 25 ribée. Ban tajak bak keudée hantom tajak, tanyong padum nyak sipatu nyoe. Nyan aneuëk miet geukeubah, kareuna ayah ka gak sumbayang. Padum dek sipatu nyan? 50 abu. Pakon han 35 ribée, 35 laju. Bék abu, hana i kamoe. Seb jeuet ibak ikheun hana i kamoe, hana laba meutuoh. Nyan jeuet i aneuëk miet nyan abu kareuna itiru bak ayah. Ayah lagée nyan geukheun sabe, ijih roh si ikheun. Ka hana i kamoe. Itanyoe ka tateupeue nyan sidom na yum sipatu nyan, sipatu biasa. Carông keutat lagoe pat ka deungoe nyan. Takheun, ka ikhém. Bék le tabalot laju. Ibalot laju, sit nyoe dum na yum. Tapi itéh keu lagée nyan kareuna ayah biasa geukheun. Nyan bak peugah hana i kamoe meutuoh memang 35 ribée ibloe. Nyan lagée nyan. Rasulullah hana lagée nyan. Lagée na geupeugah. Nyan ureuëng nyang peugah pangkai leubeh nyan maksiet nyan. Seumeungeut, desya beusat, geuplueng jiôh malaikat nyan. Hiang that bée babah ureuëng seumeungeut. Nyan dagang geutanyoe. Nyan ureuëng nyan hana ikot jeujak Rasulullah. Rasulullah hana. Nyan masa nyan ma galom geuangkat sebagai rasul memang umu 25 thon. Kemudian terus lambat laun sampai meukawen Rasulullah ngon Khadijah, umu Rasulullah 25 thon dan umu Khadijah 40 thon. Dan udeb bahagia dua geuh dan na sinyak. Nyoe bahasa geutanyoe, takheun keu geutanyoe lagée nyan, keu Rasulullah, menurut bahasa keu Rasulullah. Kemudian umu 40 thon jeuet keu rasul. Ya. Nyan keuh, nyan perjalanan singkat udeb Rasulullah. Nyang meunyoe lam syair-syair jih kiban, meukuphon ho. Inilah kisah sang rasul, kan? Yang penuh suka duka. Ya. Nyan keuh. Jadi kisah rasul yang penuh suka duka. Suka di saboh segi pernah seunang cit. Hai walaupun yatim piatu na ureuëng khadam geuh, na ureuëng sayang, na ureuëng syik geuh. Abuha geuh, yaitu Abu Thalib. Tapi banyak duka daripada suka. Geutanyoe yatim piatu nyan, itanyoe udeb teuh bak teungoh mantong teuh inoe nyoe geutanyoe sebagai ayah. Seb khawatir teuh nyoe meunyoe meuninggai lôn kiban bah aneuëk lôn nyan na sabe. Nyan keu Rasulullah soe khawatir nyan. Nyan ureuëng syiek neumeuninggai lam peurantauan lagée nyan. Tapi hom, Allah nyang peujeuet, Allah nyang atur segala-galanya. Lam keuadaan lagée nyan, jeuet sebagai rasul, sebagai peumimpin umat bansigom donya. Rahmatan lil alamin. Rahmat bagi sekalian alam. Sehingga ka jeuet keu rasul mantong suka dan duka cit. Sehingga watée jeuet keu rasul nyan, watée neuajak umat, watée kali peurtama, watée ban-ban nyan seucara sir. Óh lheueh nyan untuk seulanjut jih peurintah Allah deungon seucara jihad, neupeubuet seucara jihad. Tapi hana mandum patéh. Nyan Abu Thalib sibagai abu aneuk seb sayang keu Rasulullah, gobnyan han geupatéh, tapi hana geutam aneuk keumuen untuk peubuet. Nyoe bahasa geutanyoe peubuet aju neuh, hana peue asai beutôi, tapi bék tayue lôn. Untuk tayue meuucap bak lôn bék malée lôn, sabab lôn tokoh. Nyan meunyoe bahasa geutanyoe. Hana tem. Dumna susah geutanyoe ilée, ureuëng nyang kôb sayang geutanyoe hana geutem ikot geutanyoe. Meunyoe untuk lam keuhidupan inoe, aneuk teungku mantong seb galak ikheun-kheun lé ureuëng barangkapeue. Ih, ban teungku. Aneuk droe geutam béreh, geutanyoe na peue likét-likét cayée geupeugah nyan, teugeujak geutanyoe. Nyang meunan ikheun. Ipeuraga. Nyang jaroe watée teumba lagée ureuëng bri peumanok keudeh. Aneuk tu. Nyan ureuëng kheun keu teungku. Padahai Rasulullah lagée nyan neuteukeudi lé Allah. Seb susah Rasulullah, tapi neuhibur lé Allah. Teumasok treun ayat nyang ayat nyan nyatakan sebagai keujadian keu rasul-rasul awai. Sehingga watée deungoe ceurita nyan lé Rasulullah, teuhibur Rasulullah, "Berarti kon lôn mantong, nabi awai lagée nyan cit." Ya. Miseue Nabi Musa, nyan Fir'aun sebagai tantangan dan kawöm Fir'aun. Nabi Daud, Nabi Saleh, Nabi Lut, Nabi Syu'aib. Nyan watée takalon lam Al-Qur'an sama-sama bahasa, sehingga watée tabaca Al-Qur'an lagée surat Syu'ara, ansang ata-ata thot ayat. Jadi, ata-ata thot nyan karena setiap nabi watée neusampaikan risalah kepada umat neukheun, teumasok contoh ayat, "Inni lakum rasulun amin." Nyan neukheun lé Nabi Musa bak Fir'aun dan kawöm Fir'aun. Nabi Saleh lagée nyan cit, Nabi Lut lagée nyan cit, Nabi Syu'aib lagée nyan cit, Nabi Hud lagée nyan cit. Nyan bahasa nyan sama-sama. "Inni lakum rasulun amin, fattaqullaha wa ati'un." Tatakwa kepada Allah dan taat kepada Allah. Óh nyan neukheun lom, "Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, inna ajriya illa ala rabbil alamin." Lôn watée lôn sampaikan nyoe keupada gata, geukheun pada umat, hana lôn peureulée upah. Ilôn, lôn sampaikan nyoe peurintah Allah dan tapeutauhid Allah dan upah lôn bak Allah. Nyan upah nyang paleng rayeuk, hana lôn peureulée bak gata. Nyan Nabi Musa lagée nyan, Nabi Saleh lagée nyan, Nabi Lut lagée nyan, Nabi Syu'aib lagée nyan. Dan neupeutron bala keu ureuëng nyang han patéh. Nyan teumasok keujadian nyang peutron keu Nabi Lut teuh geulungkôb donya dan na ujeuen batée sigohlom nyan. Keu umat Nabi Syu'aib geupeutron ujeuen apui, angoh mandum. Ya. Sabab watée ka neusampaikan lé nabi-nabi awai bak umat neuh, iteuntang dan ikheun barangkapeue, teumasok bahasa nyang paleng keuji. Teuh lagée bahasa ayat nyan, "Qalu innama anta minal musahharin." Ikheun lé awaknyan, "That droeneuh nyan ka keunong sihé that." Meunyoe geutanyoe kheun ka maseuruek neuh that. Na bahasa laén lom, ka ipeukeunong neuh that. Nyang meunan, umat Nabi awai kheun keu Nabi. Jadi Rasulullah watée itantang lagée nyan, weueh neuh susah. Ban neuh. Ban treun ayat keu ceurita Nabi awai lagée nyan, teuhibur. Nyang keujeuet, na suka, na duka. Di saát duka, treun ayat, seunang lé Rasulullah. Berarti tantangan nyan cit meunan droe. Ya.